Diphu Medical College along third grade lapen fourth grade avoreng anghoi aputhak Ru Semson Sing Ingti chikimo amir biri along hamphang asong atum pen nithom kachesong asai kedeng. Kangsai kemeji aphan Roton Teron aphan EM arpu pen pedam nangji pusi ASDC pen puthot kaningje. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Putsari lapen Langerdang ahavar along phone a-network kave ajok rat atum kesung. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang, Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Birta Medical College along third grade lapen fourth grade voreng anghoi kepapleng aputhak Matijong niphai phli arni an hamphang asong atum pen nithom kachesong asai kepadopon abirta KAT News asai hem along pherangke pen birta nangpale. Diphu Medical College along third lapen fourth grade avoreng anghoi kepapleng along Karbi Anglong along kedo barim akhei aphansi kepekpon pa-ong nangji pu hamphang asong thurpak pen kachesong pini an nithom kechoklo. People struggle! Long live, long live! People struggle! Long live, long live! Jongsi prapjin pen kachingki kachethanji aphan Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum chesikse pulote arni kaprek pen ke prekjek kachesong asai dengponji pusi kachesong asai kedengponbom ahamphang asong atum ning kipung pen ningje rinti. Ketho along dak Karbi Anglong Dima Hasao kedo arat atum ta ning samji. Lasi pini nithom kechoklo, penap niphli, nipho, nikep, nanglitum nangchingvaive tik, nelitum dothipji, arjapthipji. Nanglitum ta theklongbomlo mane, aphi ong armung abang nangchitu-ong nangnaklo. Lasi mo atemon kaprek dak tame labang ke ilitum hijan chejong nangne. Athe ove kimi atum non nelitum theklonglo, aning kipung atum non nangchitudun pro aso si theklonglo. Lasi nanglitum prapjin pen labangso arni hor hepin akachesong along nangkacherapdun asong do-an atum pen chingvai lin asonte nelitum ning kangsam akardom ta nelitum nangpajirji pu chingrilo. Lapen nelitum arjulong Health Minister Diphu vangthu lang pu. Lasi alanglitum kevang, alangli We want justice, justice. Student unity. Long live. Karbi Anglong arongsopi Diphu pen kapaklang abirta alo along EM Roton Teron aphan EM arpu penta pasun nangji pu abirta theklongsi EM Roton Teron pen ASDC aphan lamvoi pipon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron aphan BJP amei pu pen chot kalisi EM arpu penta pasun nangji pusi ASDC pen kehang kaningje alam ke angkur kachelon kave alam pusi BJP Lumbajong Committee atum lapen EM Roton Teron pen lam klarchipi. Dhonsing Teron aphan BJP amei pu kebat ke EM Roton Teron aphan meiphu arpu pen kapasun kali, lake song aron ateng pensi Dhonsing Teron aphan meiphu arpu peklo. EM Teron meiphu kikhi ningkan kethom pleng-etlo, lasi song aron ateng meiphu akimi chepekponlo pusi BJP Lumbajong Committee penta kejong pado. EM Roton Teron meiphu kikhi isek Lumbajong mate Karbi Anglong arat aphan ingthurponlo puta BJP Lumbajong Committee asongja atum ningje. Plastic pirthe avarmon aphan heno, okpran aphan ta heno pu alam toklang osomar aphan kethan kapariji aphan pura Matijong phli arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School along cheroktok asai pado pusi nelitum along birta nangpale. Plastic ke okpran lapen pirthe avarmon aphan henopik lapen plastic phere meme pu alam toklang charli osomar aphan kethan kepari aphan Diphu Govt Boys Higher Secondary School along Matijong phli arni isi cheroktok ajaimek pado. Laso apharman Govt Boys Higher Secondary School a Principal Benjamin Terang chepahemphu amei along West Karbi Anglong Inspector of School anghoi kelang Katharson Ingti alhi sarpo aman pen chetongdun. Alangli plastic kaphere meme aputhak osomar aphan than pachinisi plastic longle kacheplangji aphan ningkan 1000 nangji pusi ningje. Cheroktok amei along DAV Higher Secondary School, Diphu Govt Higher Secondary School, Girls High School, Rengbonghom Higher Secondary School lapen Chandra Singh Teron English High School chetongdun. ASDC pen kangsai kemeji aphan Roton Teron aphan EM arpu pen padam lapen pasun nangji pusi ASDC pen kehang padothu. Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron lapen ASDC angbong kacharbok soroi alam phek-e amihi ason amihi sumon asonsi theklong. EM Teron pen ASDC aphan lamvoi pidet aphi ASDC pen puthot EM Teron aphan arbok ponthu. KAT News along ASDC pen nangkepapi pachetak alo ateng EM Teron akorte Topon Teron along kachirap kedo ajoksi BJP ameiphu pen sun nanglo. Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee pen Roton Teron amen than nangpo puta pachetak alo pen song pachethang chunbang kejong paso. Non malomso apor aphan birta amo ingtonpo-ik sinang. Kanj Shopping Mall is a gulf of Assam Enterprise and the Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Putsari lapen Langerdang ahavar angkang along phone a-network kave ajok rat atum kesung kachetong nang abirta pherangke P Ratane pen KAT News asaihem along nonjong birta nangpale. Labangso havar angkang arat atum ajo anerlo pupe lapen arve arni pupe alanglitum kilometers 5 an phone a-network kedo adim an pale dam pen birta kachipiji aphan pale nang. Labangso havar angkang pen penang an ahem asomar atum ke thoi mate nele Jagiroad, Guwahati, Nagaon lapen Diphu ansi akangtui angdeng lo pacharlidun rinti. Tangte osomar api apo atum osomar an cholong cholongle tangka do ave kaiketa birta enji aphan anta methang aduk chepado pensi ilomso apor aphan phone a-network kedo anglong arlu dam pensi chingki longji. Ilitum kadokave ladak rong 12 arat daksi phone nangkuri bomlo. Network dak anat mati kelong, la rong 12 angbong pen seta. Lasi kasiksak ke dolo, penang nelitum area ta thoisi osomar kapurhi atum do, pen kam keklem atum do. Lasi la net pen akam an abang ke net avedet apot penang an akam ke flop lo nelitum. Lasi labangso arleng kethe atum kanghon kangjinso pen net nangpi puson te nelitum ta asap kapaphrangdunji asonpo ba chelang memuchotpo pusi kamatha. কেন হ'লেও নেলিৰ পৰা ওচৰৰ আমাৰ লাঙাৰডাং হয়, 25 কিলোমিটাৰ পৰে। তাতে আমাৰ একচুৱেলি চব জেগাতে ডিজিটেল পূৰা উঠিছে বুলি কৈছে, বাঢ়িছে বুলি কৈছে, ৰাস্তা হৈছে, বাট ঘাট হৈছে। তো একচুৱেলি ৰাস্তা ঘাটটো হৈ আছে বৰ্তমান, কিয় কি আমাৰ উমচুৱাৰ পৰা, অ', চৰি, লাঙাৰডাঙৰ পৰা এইপিনি উমচুৱাত গ'লে 4G network পায়। একচুৱেলি আমাৰ লাঙাৰডাংলৈকে এতিয়ালৈকে নেটৱৰ্কটো পোৱা নাই। তো। Lapen ahut pen ke kedam nak ta kedo si ke-ong, kedamtang ningkan kethom phli apor pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen local MAC aphan pinpo alo setame pachirdam ulo. Setame non puan ta thangnat asai dengpon pelang puta inut lo charli ariso pen ningje. Lason thakthak si Elwin Teron lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM along penta lamchak lamdon do puta Putsari ahavar kethe keding atum pen ningje. Labangso ahavar angkang rong 12 an do, network pu ajat ke chinine pinlo. Langardang macho. Mosong 500 jona student cho. Topai pura sotna jahan cho. Timro nam ki ho? Sunita Chetri. Sunita Chetri. Tim lai network important cho? हजुर। हामीलाई नेटवर्क दरकार छ। हामीले कति कति रिक्वेस्ट पनि गर्यो, तर हामीले नेटवर्क पाएन। हामीलाई नेटवर्क चाहिन्छ लाङाडाङमा। हामीलाई बहुत दरकार छ। मतलब 1 वर्ष अगाडि हामीले एप्लिकेसन पनि दिएको थियो, एप्लिकेसन पनि एक्सेप्ट गरेन। हामीलाई के भन्छ, नेटवर्क चाहिन्छै चाहिन्छ, चाहिन्छै। हामीले हजुरहरूसँग वादा गरेको, हामीलाई नेटवर्क चाहिन्छ लाङाडाङ, कार्बी आङ्लोङ लाङाडाङ हो जग्गाको नाम। Lasi alangtum chethaklo. Digital India puke him kelok aplang ma pu ansi kitin ason anlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM kaningjever, Karbi Anglong kechingthurpiklo puke konatlo? Rong rup kachingthur ke theklonglelang. Diphu rongsopi angkang chingthur chot ke Karbi Anglong chingthur-olo puke pu-un-e pusi Inglong aso rong arlo kedo atum pen ningje. Putsari lapen Langerdang ahavar angkang along komat atumsi kapachingthurji aphan arpu kedolo? Lahai asai komat aphansi ning chethepo puta rat atum pen karju pado. West Karbi Anglong Amri constituency along kedo Integrated Child Development Scheme asaikam along pini arni anta ave kiruithu asai klemkle ajok saihem anghap pen chenglok penang an ason kanahok abirta nonjong pherangke P Ratane pen KAT News asaihem along birta nangpale. Kedamtang ningkan kethom aphrang Amri Assistant SO aphan Council pen ketoi ateng survey aphan kahumri padodamlo, bonsitame ningkan kethom plengdet aphi ta pini arni anta ave kiruithu asai kedeng avelang pusi Clement Lumphui pen ningje. Supervisor lapen CDPO atum do-an ta office kevangji kali, arji anta theklonglelang puta hadak kedo arat atum pen ningri rinti. ICDS ke oso amahang thekdet pen ningkan throk an kepleng arta atum aphan kelang kelana nangji lapen kesodet ahut asonson sitame dawai pidunsi kepame nangji atumlo. Bonsitame dawai ke supervisor atum asai kacheklemkle achok workers atum aphan pidundedetsi habit haram ajo dawai acover koithiplo puta hadak arat atum pen ningje. Athe office anghap pi ingkirno dak ajok osomar atum juipon rapsi tovar ajo pekoi cholo puta rat atum pen kaningje pado. Lahai ke komat atumlo kelang nangpo, komat atumsi keklem nangji puta ongdung arat atum pen karju pado. Ladak ke itum Amri ICDS office lo, non pu anta lason lo la supervisor pen la SDPO atum ta, CDPO. Latum ta non anta mehang ta theklonglang. Lasi non dak office ke ingram khailo. Lapen ya chowkidar, aphrang ta chowkidar atum dotik ahut ke sap sap lo, non ne chowkidar avedet lo ne soteng non ta dokverlo. Ration ningkan isi pen iphoi ke, iphoi phani nangle. An la ration, la ration nanglepo, la ration hormu cheponpo. Lapu ansi ane pontang hotang ke dang hap thippo. La? Nehem ke dak amatlo, la tibok het amatlo, dak adung amatlo. Lepin lang ba? Non pu anta theklonglang. Ha mantu ne pen ta. CDPO pen supervisor aphan ne theklongpin lang. Feeding apor ahut ason lote workers atum kelong nangji ason anke chepon repsi office et potekang rup titi. Supervisor asai lapen CDPO asai do-an ta Kartik Boro pu inut driver si ajat asai do-an ta pichun ponlo puta tibok tere atum pen than pachini. আমাৰ আমৰি CDPO অফিচটো, মোক একজন SO কাউন্সিলৰ পৰা মোক কৈছিলে দেখুৱাই দিবৰ কাৰণে। তাৰপিছত মই আহিলোঁ, আহি সিহঁতক লৈ আনিলোঁ। সিহঁতক লৈ অনাৰ পিছত সিহঁতে জোখমাখ কৰিলে, এষ্টিমেটটো বনালে। এতিয়া 3 বছৰমান হ'ল, এতিয়ালৈকে এইটো ৰিপেয়াৰিংটো এতিয়ালৈকে হোৱা নাই। এইটো সোনকালে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ আমাৰ আমৰিবাসী হিচাপে সোনকালে এইটো ICDS অফিচটো সোনকালে ৰিপেয়াৰিং কৰি দিবৰ কাৰণে কাউন্সিল, অট'নমাছ কাউন্সিলক অনুৰোধ কৰিলোঁ। Lahai asai langno ke Amri aso atum ta kroi thekthe. Non ke aphrang Amri aso kalilo. Lapen Amri ta chelar bom tanglo puta kaningje pado. Sai kam asai phu lapen chokamar atum do-an ta methang asai pu chemathara Amri arlo chokamar do-an ta kedopetji aphansi social media along Karbi Student Association Amri Branch, All Tiwa Student Union, lapen Khasi Student Union asong atum pen pachini. Karbi Prime Time angke lapu-an si kangton pu-iklo, dumi thakmi, kurvangthu.